Pak sinten namanya Pak? Basuni. Basuni. Oh, nggih. Setelah Basuni yang dirasakan sakitnya apa sekarang? Ini Basuni sesak terus batuk. Kalau tidur nggak bisa tidur mual-mual. Oh, jadi yang dirasakan batuk, gatal, tenggorokan? Enggak, tenggorokan enggak gatal. Cuma batuk. Batuk sama sesak. Sama sesek ya dadanya. Perutnya mual-mual. Habis panas ya. Iya. Alhamdulillah. Pak Basuki namanya? Basuni. Jadi secara medis Bapak itu batuk, mual-mual dan sebagainya. Panasnya sudah enak, tinggal batuknya sama sesak. Kalau tidur susah. Oh. Jadi Bapak secara medis sehat kabeh, secara non medis, sesak sama mual-mual dan sebagainya susah tidur. Secara non medis ada sedikit mungkin kaki yang sebelah kanan sakit juga ada, yang kiri juga sama, nggih. Terus lambungnya sebelah kanan memang ada masalah, Mas. Lambung sebelah kiri ini ada masalah. Ulu hati ini sakit loh Pak sampean. Ini sakit ini. Kalau tak pegang ini sakit. Terus paru-paru ada masalah juga, jantung juga ada masalah. Otak besar, otak kecil, aliran darah, kepala juga kurang lancar Pak Basuni. Basuki apa Basuni Pak? Pak Basuni. Terus tangannya yang kanan sakit, kalau tangan yang kiri ini enggak sakit. Bisa dibuktikan. Kalau ini tak pegang gini nggak sakit Pak. Nih, kalau ini insya Allah sakit. Terasa ya, kotak ya. Ini juga sama, tekan gini sakit. Kalau ada penyakitnya ini juga sama. Nih, ulu hati ini tekan gini sakit. Nih, ini lihat di datang tuh. Nih, Pak Basuni. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Ya Allah berikan kesembuhan Pak Basuni. Bismillah. Astaghfar Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Assalamualaikum. Ya Allah berikan kesembuhan Bapak Basuni dari ujung kaki sampai kepala melalui pembuluh darah. Hanya kepadamu ya Allah kami mohon pertolongan, tanpa pertolongan panjenengan, kekuatan panjenengan, hamba-Mu yang lemah tidak mampu. Berikan kesembuhan cabang bayi ini Bapak Basuni dari ujung kaki sampai kepala. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harakatil Fatihah. Hanya kepadamu ya Allah kami mohon pertolongan, tanpa pertolongan panjenengan, kekuatan panjenengan Bapak Basuni tidak akan sulit. Singkirkan penyakitnya berupa air, tanah, api, cahaya maupun angin atau tenda apapun dari ujung kaki sampai kepala melalui pemuda dan cincin yang sudah keluar dan niat masuk lagi singkirkan, tidak kembali lagi ya Allah. Illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah, cincin sedekah dan mas lagi sudah nggak ada. Ular siluman yang sudah ngelilit di badannya Bapak Basuning ya, yang sudah keluar dan mas lagi sudah nggak ada. Alhamdulillah. Bapak kaki kanan kiri termasuk lambungnya ini sudah normal, paru-paru jantung sudah normal, otak besar tak kecil aliran darah, tinggal kepala ini Pak. Antep ke kepala ya, tinggal kepala ini ya. Ya, kata ngeluh. Ya, ini antep ya. Ya, penyakitnya tinggal ada di sini. Ya Allah, sisa-sisa penyakitnya ya Allah di lehernya Bapak Basuh ini masih ada, singkirkan ya. Berupa air tanah cahaya maupun tanah terbentuk apapun ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tidak bagus. Alhamdulillah. Jadi leher Bapak ini dan otak besar tak kecil aliran darah sekarang sudah lancar, cincinnya sudah keluar dan masuk lagi sudah nggak ada. Begini Pak, enteng. Gitu. Nah, dari penyakit kalau sudah keluar Mas, ini walaupun tak tekan gini aman. Gitu. Pak, jantung sampai mau ini lorong ya. Ini lorong. Buat apa sekarang Pak? Kenapa sakit? Saya kerosong ya. Berarti masih ada penyakitnya ya. Oke, berarti masih ada. Ya Pak ya. Ya Allah, sisa-sisanya penyakitnya Bapak Basuh ini singkirkan ya. Ya.
Cek Pak. Kenapa sekarang? Udah enteng. Tak, ini tenang ya. Nah, kalau saya bisa baca untuk ini, ya. La haula. Sakit Pak? Ya napas. Sing gatel, kene gatel Mbak rasa. Sing ngrasakno saiki ndi sing ngrasa? Mriki, napa mriki? Nih, ambane kalau watuk nih. Ambane kalau watuk. Rada enteng. Udah enteng nggih. Sampe ngene Pak, sik. Sampe deket ngene. Ah, sik tak ini. Yang ngono wis enak. Insyaallah. Paru-paru begini iki sing kene iki aman. Jantungnya juga aman. Paru-paru Mas. Paru-paru yang ini, nggih. Ya Allah sing terlalu. Sampai cukup Allah nggih. Sakit Pak? Dan? Boten. Ini sakit? Ini napas lagi pelan-pelan. Enteng? Enteng. Nggih. Nggih. Tahan nggih. Sampeyan ada trauma Mas nggih.
Enteng. Nggih, kepala barang enteng nggih. Kenapa sih Pak Basuni? Enteng. Kok. Nggih. Nggih. Ini tangan Pak. Dari penyakit singkat titik-titik ditarik atas izinnya Allah nggih. Sampai cukup Allah kena Allah Akbar kena nggih. Ya Allah, susah-susahnya penyakit Pak Basuni dari ujung kaki sampai kepala mulai punggung darah sini ya Allah. Hanya kepadamu yang kami mohon pertolongan tanpa pertolongan panjenengan kekuatan panjenengan hambamu yang lemah tidak mampu apa-apa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus ya Pak. أشهد أن لا
atas izin Allah, tanpa izin Allah nggak ketemu sampai kesembuhan juga dari Allah, Bang ya. Abah Suni mudah-mudahan Allah memberikan satu kesembuhan selamanya, umur panjang, kakek umur 120 penting sehat, ya. Daripada Asmi tidak sehat,